керек пе екен, керек пе екен кешіру? Бүгін дос боп, ертең қас боп кеткенді. Мүмкін бе екен, мүмкін бе екен гүлдену? Құрағанға бұрылса да ол күнге, балаң шықса жағаңнан сенің алып. Мүмкін бе екен жүректің жыламауы? Тұрса дағы бала деп жүрек соғып, мүмкін бе екен жүректің жыламауы? Туыстарың сынап жатса алыстан, мүмкін бе екен оларға сенім құру? Қамқорым ба? Білмедім. Әлде дұшпан? Мүмкін бе екен бұны мұңсыз түсіну? Қайран ойым, сарқылмаған шыдамым, мұңлы түндер болғаныма тек зарым. Қайран қайран, қалмады ма амалым? Қалса дағы есілмеді ау.